Hi guys, it's the Chai again. So guys, umela track listen to this track. Bucimbu zodlala ngami nakumurunyusalele ngayo lenhliziyo yami nakumurunye wesana. Oh, I'm sorry my baby, undicela uxolo. Fuck ba. Abasebenzi chomama ngakunyathela unye ngoba mna ngiyacela ngawe so angiqali chom, please uzodlala ngami ngidlalela le ngoma ndikukhumbuze this day. The Chai on the mix. Bucimbu uzodlala ngami nakumurunyusalele. Yeah. Ngayo lenhliziyo yami ndaqhekeza unye chomi. I'm sorry my baby, ndicela uxolo. Fuck you. Abasebenzi chomami ndakunyathela unye ngoba mna ngizobe ngicela ngawe. Uzobe uvusa balele. Just imagine funny. Vusa uchayi. Like abaphansi funny. And then when it's Diki Buddha. Fethu. Just joking, otherwise track went. As a we. But there is a motherfucker ithetha ngam. So wish thetha in a cute ngam. Ngiba ulunipha imali because ikaka into obuzoyithetha ngam. Ndirhawuzele indlebe. A week. Okay. Guys. We need sponsors, man. We need sponsors. Dinga imali, guys. Sifuna upusha le wisenzayo. Stone Chayi'S, bell reps, zonke, because we are doing even in movies, guys. Like if you jonga young creative control, yabo. Sininzi izinto esibhizi ngazo, yabo. Like nabantu abafuna ufotwa nento, like we even do like photo shoots, yabo. So please, guys, creative control, we are pushing guys. Let's push, let's put and support, guys. Please, another week. Because we're week like that. Yeah, because into ibawelayo le like yoku. Nanzi ibhuda ngoku ilapha ngoku yabo. So how about sisupportane ngoku? Lona seyibambile akhabe iphusha naye yabo. Because you never know next time nodibana nami. Sincokole grand. Yabo. Ake wena ngonibamba ubona ngobamba igazi lakho. Uzibambezela wena. You never know, dog. It's life. Because jonga. Because umzekelo like basimyeke imizekelo yamathanda badize bahlile ndithanda uyilibala. But you never know something sidibane nini ngokuphini xa bekutheni. Because wena usenozigqoka umsosithi Chayi kwathini I'm your follower, I watch your videos wathini and then Chayi just like some gee khona there is something adingele yona and then wena mhlawumbe yayiphusha le way yabo. So please guys, let's be like sibambane simbombane man guys, man sibe moya munye yabo, sibe into eyi-one same WhatsApp group. But I know ayikolula lona le cause ucinga ulwatha wakhe hleli kule ndawo kuyo ngokucinga ulwatha nintsi kake kutraumatizayo yabo. I got it, I do but njengoba udizi lapha mna nje for uzanenza nje bambekele kule yabo. Bawule haircuts shit. Oh, the scene. Be sexy. But we like bone and phone like we trip away with it. But just J booties be sexy, man guys. Yeah, but now we was pushing in guys.
Let's do this shit. Sapani sponsors, put us, pushing the way. And where's the Kabera mfethu? Peace, big dog. Baninzi abantu abasezintweni apha, bros. And then ininzi talent like around apha esibangweni sam. Ininzi ngona yona. But ke nje ininzi like akekho umuntu oyipushayo. Phofu khona bakhona because hayi uyapusha apha esibangweni sam dog. Yabo. But ke ngoku kulaa mpusho lo wethu unida something more, which is abantu ababonayo abasezintweni, yabo, njengoba nathi singabantu ababonayo abazama usiba sezintweni, guys, yabo, sibe no yabo, athi das le wiza kaka, guys, yabo. Lama mfundini yabhora le wethu, yabhora life esiphilayo mfundini, like manje sesitshintshe izibango zethu thina ngokwethu, yabo, because bancamile aba bafethu. Ngoku sebesithi masithini, umama bethu benziwe igaka, banxibe izikipa ezitshayiweyo apha, yabo, duku, lambe bazigaka, silambe sizigaka thina ngoku, nawe lebukile lambe uyigaka, nxa yale wili. So le nto ndiyithethayo uba guys, masiphushane thina to be le nto sibawula uba yiyo. I know wena uzobona laa nto uba okay upusha someone to makafumane iphupho lakhe. Ewe upusha someone uba makafumane iphupho lakhe. Ewe at least dog. Because naye lam ufumane laa phupho lakhe, never know uthini intshaka. Yabo? Masenzeni mfondini. Let's do this shit. Otherwise ngabingeza abantu sithunywa neshayela uphola, relaxation uyayikhetha, yabo, awube ndemndemu apho, shaye beyipayot ngqondo umntu nje sokuba ndijebile kodwa ndishaya izoli, shaya izoli, utye, usele amanzi, uvase, ube bhizi ngentshaka. Why uhamba nenotes everywhere go, uhamba nenote babebilile or relax mode. Into endiyibawelayo leyo, like ndakwazi ungena ethaveni, hayi amasimi, hayi nyhani, nayo nemali yathi mhlawumbi nemali B1, yabo, ngene phaa ethaveni, mamela amasimi, bukelela amajita phaa, rhayimile kaka. Kubona fibala like ujonge lo mntu, mayabona na. I feel like laa mntu wayeni-designer because I feel like man guys man fara kodwa ubhorekile. Ewe usasimamela ne but ubhorekile man. Izinto azenzayo ngoku phofu nezinto ezenzekayo around like ezibukeleyo like hey guys. One is a new way is fun as ox. If you do understand, if you get me. Ooh, like Catalina, but yeah, what I was saying was, oh yeah, and the coach apparently. I know most of you think the dome. Just Kunyana 10. Yeah, don't just Kunyana 10. But yeah, bro, at least Booty Muri was scared, so bona abantu bathi ithuka hey kaka yakwazi uthetha into serious, ubhanxe wena, question enjani leyo, yakwazi uthetha into serious, hey what the fuck. But kuyakhona nalapha ibude yakwazi uthetha into serious, but nge-mistake sometimes. I did it, yeah, by mistake, because usually ndiphambe yenena bro, yaze akwazi ufika umntu nyhani afika azothetha ikaka yakhe apha, hey what the fuck, Chayi'S andilambe for le kaka ithetha, sekwabaselwa into ngumntu mfela serious nyenyana, awusaphiswa awulukaka jo, ayikaka imnyama, akaserious lo mntu.
Yeah. But come on, sleep, bro. I never thought you'd be alone, sitting in front of a cameraman, guys. I just want Tala Pila camera, Tala Bafota, and Talabati. Ox like I come. But go, no. Yeah. And I dedicated this shit. The only way, guys. No, I am, guys. Oh, my dog. That's high. Moy. Yeah. That's high. Moy. Luna. Maybe. Get ready for the most anticipated, As rappers zifake emgceni ngoswazi okungathi dlala violins. most disrespectful, uyi-10 off okwejanini amatyala e-rain dance and most hilarious matchup on the biggest battle rap stage in the Eastern Cape. so watch out for the grenade after the explosion ndikhala ndinqama kweklick yesidudla. Well, mna for umthamisa, all I need is my single hand. Of course, ngingu-DJ, mina yami flexible. Okwe-G-string yabonakala mntu akwazi ubamba i-eve. Boy, baba inkazana yakho cause mna ndidume ngohanda, ndiphume East Africa, eKenya ndiyiMasayi, inyama ndiyityikrwada, ndiselela ngesushi, xa ndi-down there amathanga ndonxiba like izazi. If you don't pay, Mina biyandicapukela nje. Even kwasekhaya i-breadwinner ndiyicengi. Schedule sami sigcwele amankazana okwingathi ndi-PIMP. Ndasoloko ndiphezu kwebele okwesitasa ama-ZCC. 1 2 3 punches umlomo ugcwala igazi ngathi usandomafa ibhitshi esexesheni. Uthi ndingaze nimshiye ngoba nokaraba kasakhoni ever since uFerguson washona. Andiyazi yephi imula kwimula but I feel like eyami imula iyakhuluma kwimula ingathi ndiskopi sabezulu. Ngathini banokuthicela? I feel like ingcibi at the same time ibe liginsa so soon actela fani at the end of the year you might need my card. Ndeya versus Option EC on Survivors Only 2. Order your tickets now from all Creative Control platforms or your favorite artist on the card. Creative Control. Innovation, creativity, entertainment.